La mito de la Turo de Babel. La mito de la Turo de Babel troviĝas en la libro de Genezo. Laŭ la biblia teksto post la diluvo, la tuta homaro parolis nur unu lingvon. La homoj migris en la oriento kaj ekloĝis en vasta ebanjo, la lando Ŝina. Intentigas kun Mezopotamio, tio estas la regiono de Babilono. Ĉe ili decidis konstrui urbon kaj turon, kies suplo aŭtingus la ĉelon. Sed Dio, vidante tiun entreprenon, malsupleniris por observi la urbon kaj la turon, kiujn konstruis la homoj. Kaj li diris: Ili estas unu popolo, kaj ĉiuj parolas la seman lingvon. Nenio plu malhelpos ilin fari ĉion, kion ili intentas. Tiam Dio kreis malsamajn lingvojn, tiel ke ili ne plu komprenis unu la alian. Nekapabla kunlabori, ili ĉesis la konstruadon kaj ili estis disĵetantaj sur la tota surfaco de la tero. Tial la urbo ricevis la nomon Babel, vorto kiu signifikas konfuzo en la hebrea, sed kiu ankaŭ memorigas Babilonon. Babilonon reprezentas la grandecon kaj la dekandeko de la homaj civilizacioj. Estis ziguratoj tiuj grandegaj mezopotamaj turotemploj, kiuj leviĝis al la ĉelo en sinsekvaj terasoj. Tiuj konstruaĵoj estis samtempe arkitekturaj, imponaj kaj religiaj simboloj. Por la bibliaj aŭtoroj, tiuj turoj ne estis nur monumentoj. Ili enkarnis la aroganteko de homoj kiuj volis egaliĝi sin al Dio. La mito de Babel estas do averto kontraŭ la homa troemo, kontraŭ la tento atingi la diekon. La disigo de la popoloj kaj la konfuzo de la lingvoj estas prezentitaj ne kiel puno, sed kiel remetado de la homaj ambicioj en ilian lokon. La lingvo estas tio, kio ebligas al la homo ekzisti socie krei nomi. Donante al aferoj nomon, la homo ekzerĉas simboleĉan potencon.
tiun kompreni kaj regi la mondon. La lingva disiĝo estas kiel malbeno, kiu kondukas al miskomprenoj. La lingvoj dividas la popolojn, malfaciligas interŝanĝon, kaŭzas miskomprenoj. El tiu diversaj lingvoj naskiĝas la limoj, la identaj militoj. La homaro fariĝas multnombra, sed kontraŭ la plezo de perdo tiu de la origina uneco. Ekde la antikveko la homoj revis retrovi la unikan lingvon de Babel, la adaman lingvon. La alkemistoj, mistikuloj kaj filozofoj de la mezepoko serĉis rekrei tiun originan polan travideblan lingvon, kapablan perfekte esprimi la veron, tiun kiun Adamo parolis antaŭ la falo. Tiu serĉado daŭros sub aliaj formoj ĝis la moderna epoko. La revo pri universala lingvo reviviĝos dum la aĝo de klerismo kaj poste de la deknaŭa jarcento kun la kreo de Esperanto. La konstruantoj estis pretaj oferi homajn vivon por ne interrompi la konstruadon. Se homo falis, oni ne zorgis pri tio. Ilia unueco ne estis flateca, sed tirana. Unueco je la servo de senanima projekto. Dio do distingis la homojn ne por puni ilin, sed por savi ilian homeĉon, por malhelpi ke totala unueco farigu supremo. En la deksepa jarcento pensuloj kiel Leibniz, Wilkins aŭ Dalgarno imagis filozofajn lingvojn bazitajn sur logiko kaj klasifiko de ideoj. Sed tiuj projektoj malsukcesis. La homa lingvo ne estas nur ilo de komunikado, ĝi portas kulturon, muzikon, memoron. En la deknaŭa jarcento Zamenhof, juda pola kuracito, reprenis tiun revon sub nova formo. Naskita en Bjalistoko, urbo dividita inter poloj, rusoj, germanoj kaj judoj, Zamenhof ĉiutage vidis la lingvajn kaj identikajn konfliktojn de sia epoko. Li imagis
neŭtralan, simplan, loĝikan lingvon destinatan faciligi pakon kaj komprenon inter la popoloj Esperanton. Esperanto publikigita en 1887 devis esti dua komuna lingvo por la homaro, ebligante al ĉiu konservi sian gepatran lingvon dum komunikado kun aliaj. Ĝia nomo Esperanto signifas tiu kiu esperas. Montras profundan kredon je homa flateko. Esperanto celas restarigi universalan komunikadon sen forigi la diversekon. Ĝi estas provo repacigi la polucon de la mito unueko kaj multobleko. Zamenhof rigardis sian projekton kiel moralan kaj spiritan verkon. Li revis pri mondo kie la parolo ne estus barilo sed ponto. Kiel Babel, ĝi frontas la politikan realekon. La lingvoj ne estas nur komunikoloj, sed ankaŭ simboloj de identigo, potenco kaj kulturo. La grandaj internaciaj lingvoj, angla, hispana, mandarena, trudiĝas ne pro sia neŭtraleko, sed pro ekonomia kaj kultura. La mito de Babel rezonas kun nova intenseko en la epoko de tutmondiĝo. Interreto, sociaj retoj kaj proksimigaj la popolojn kiel neniam antaŭe. Sed samtempe miloj da lingvoj malaperas. Ni vivas en mondo kie komunikado estas tuja, sed reciproka kompreno restas parta. La iloj traduktas la vortojn, sed ne ĉiam la kulturojn. La celo ne estas forigi la lingvojn, sed lerni traduki, aŭskulti kaj kompreni. Esperanto en tiu senco ne celas nuligi Babelon, sed superi ĝin. Ne unu sola lingvo, sed komuna, malferma, flateka lingvo.